Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lôn Teungku Abdullah di Bandrong beserta na padub-padub droe ureuëng nyoe, na Pak Geuchik, na Pak Sekdes, dan deungon preh Pak Mukim, Mukim Banda Khalifah dan padub droe masyarakat gampông. Reuncana geutanyoe uroe nyoe tajak sipat tutoe serta taneuk peugöt rab laju ngon meuduek abéh biaya, kadang-kadang teuk na pat tamita dana bacut-bacut sapat untuk tagrak tutoe nyoe tapeugöt langsong ju permanen beulagak. Jadi nyoe ateueh nan sosial takeureuja, kon ateueh nan, peue ikheun, dana-dana ka pasti. Mudah-mudahan dan uroe nyoe baru tarencanakan karena awak tanggong biaya bacut, awak meujanji, tapi gohlom tapeupasti sabab meunoe uroe nyoe taci tarek meter leh, taci kalon, taci peugöt rab padub menghabiskan biaya dan tapeugöt ju beu permanen beulagak aju beujeuet tagunakan hingga keu seulanjut jih. Jadi na padub-padub droe, termasuk na hadir ketua Tuha Peuet dan ureuëng-ureuëng masyarakat, terus des. Jadi mudah-mudahan dengan doa-doa dan dukungan biaya dari geutanyoe bersama, jeuet tagrak seucepat jih. Lôn harap adak jeuet beujeuet tagrak lheueh uroe raya. Ha, meunan. Di insya Allah lôn tuan rasa meunyoe ramé-ramé teuh, taci berbagi bacut-bacut sapo, insya Allah siap. Ha, meunan. Maka bék lé tabiarkan terlantar lagée nyoe. Maka nyoe hana lé rencana rehab-rehab. Langsung. Nyang kileh nyang na silapeh mudah-mudahan teuk lôn informasikan kembali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uroe nyoe tutoe jalan menuju makam Sultan Said Maulana Abdul Aziz Syah, Gampông Bandrong, makam jalan jak bak makam Islam makan korban. Sering Gampông Bandrong nyoe keuh, uroe nyoe ka Keudeh nyoe, berarti ka aman. Ya, ni kalian, bék tantang dia tapeugah keu gura-gura, tutoe menuju makam pertama Islam Asia Tenggara, ya. Banda Khalifah, Gampông Bandrong. Ya, bék tantang dia kupeugah-peugah ilong keu gura-gura. Ha, ni kalian, watée geuteumé korban. Barokon na ci korban mah na soe, hana soe lhôh. Meunyoe uroe nyoe paih keubeutulan lôn lewat uroe nyoe. Payah lôn peuleumah bak ureuëng droe deungon kalon. Ha, bék pike mayang-mayang. Ha. Jadi hana peugah keu gura-gura, nyan ban cerita. Ha, kalon. Ha. Ha, ni kalon. Uroe nyoe ka trok bak gét peugah-peugah. Ilop ban. Meunyoe lagée nyoe tutoe ada keudeh. Jak bak makam ureuëng ba Islam pertama di Asia Tenggara. Jadi gara-gara geuhnyan geujak dari jiôh geujak mé Islam bak geutanyoe, carông geutanyoe uroe nyoe, sukses geutanyoe, sehingga geutanyoe jeuet keu ureuëng hebat-hebat. Tapi tutoe bisa lagée nyoe korban ureuëng. Udin Saiful, watée na péng tapeugöt Teungku. Péng cit na, peugöt nyang hana. Lôn na péng. Bukon mungken lôn peugöt. Nah, ni kalon. Uroe nyoe ka pajoh kana korban nyang keubeutulan na lôn jak. Meunyoe hana kujak lôn, hana soe lôn. Nah, ban cerita. Nyan ban tutoe tadi jak. Jak cit, nyoe meucaru hija krong di nyoe kan tijoh tu. Bék keureuet, bék keureuet. Kawé nyak, nak jak keunan jak. Ha. Awaknyan hai jeuet lho, hai jeuet peuleumah. Ilôn kuyo ku gampông yah ku inoe. Awak laén hom, kadang gampông jak numpang. Ha, kalon cerita. Nyoe jalan menuju bak makam ureuëng bak Islam pertama. Meunyoe kon na mungken ureuëng nyan jak keunoe geujak bak geutanyoe. Tanyoe uroe nyoe mantong pajoh boh janeng. Mantong tapajoh boh janeng lagée jameun nah. Tapi karena Islam trok geumé di beliau. Ha, tapi tutoe bisa lagée nyoe. Ha, neukalon korban. Awak bandrong. Nyang keuh, tanyoe sabab ureuëng carông-carông nah hana teuingat keu sejarah. Di sejarah hari tatinggalkan, tanikmati dak tayang kana. Padahai meukon na ureuëng nyoe uroe jih geujak peuturi geutanyoe Islam, teungak-ngak teuh inoe hak mantong. Mantong tapajoh boh keuladi nah. Boh leubue, boh birah. Nah, nyoe keuh bak makam nyang tanyoe idam, geutanyoe bangga-banggakan. Nah, nyoe tutoe. Keubeutulan uroe nyoe lewat lôn tuan, meuteumeung korban. Jadi barokon na cit aneuk-aneuk miet tijôh mah hana soe peugah, hana soe peuék. Sayang that-that tanyoe. Ureuëng bak Islam pertama hinoe bandrong, Sun Banda Khalifah, tapi tutoe bisa lagée nyoe. Nah, kan ureuëng nyang mita raseuki, nyoe duek na teuboh watée gobnyan bak geumita raseuki, bak geuharab na harapan uroe nyoe ka meusangkot bak alu, ka tutoe. Mudah-mudahan jeuet keu peungalaman keu geutanyoe ukeue. Nyan ban ilée silapeh. Nyan ho geutanyoe ka banmandum. Peue na reuncana peuduli ataupun tabiarkan lagée nyoe ju. Toh kiban. Nah. Ha. Bukan madah, mudah-mudahan tanyoe neubagikan ju mangat geukalon di ureuëng nyoe. Nyoe jalan tajak bak ureuëng bak Islam pertama Asia Tenggara. Gara trok ureuëng nyoe geumé Islam keunoe. Maka ureuëng geutanyoe bandum uroe nyoe terpeutunjuk, terarah udeb. Hana lé pajoh boh janeng boh leubue. Hana lé pajoh boh birah. Ha, di ka geujak. Tapi kok bisa jalan dan tempat nyan bisa terbengkalai meunan. Ha. Jadi kon tapeugét keu beungéh, tapi taneuk peuleumah bak donya nyang bahwa meunan. Tanda hana peumimpin di nan uroe nyan. Nyang keuh peumimpin tapeugah hana sikula, hana mungken sabab jih jeuet iduek peumimpin kan. Ti hana doh peugah. Nyoe kon ata bandrong po nyoe. Ata Asia Tenggara po. Di ikamoe bandrong bak u kabeh, hana pat cok lé bak u nyan, kala nyan bak u awak gampông bandrong mandum. Pokoknyoe hana u payah bloe kamoe bandrong. Kabeh bak nyan ho. Nyoe barô 3 buleuen bak u nyoe, sabab bak u muda, bak u tuha hana lé. 3 buleuen ka brok. Jadi bak u tuha kabeh hana lé. Jéh-jéh reutak bak u hai nyang tapeugah keu tutoe. Nyan, meunyoe nyan reutak bak u kon 3 buleuen. Bak u manyang hana lé. Habéh keu tutoe gampông. Padahai po Asia Tenggara, tapi tutoe bisa bak u geuh nyoe. Nyan kalau ureuëng mita raseuki, ureuëng nyoe gak mita raseuki harian ka lheueh geutarget na raseuki dai geuwoe duek noe, tapi karena ka meusangkot nyoe ka padub jeuem hinoe. Nyoe soe tanggong raseuki gak nyan uroe nyoe lom. Artinya, ureuëng nyoe berharap kon beuleubeh raseuki geuh daripada geutarget. Tapi buat. Kon, nyoe kon di Aceh Timu, nyoe di Asia Tenggara. Dianggap masih layak pakai, makanya tidak turun tangan dan tidak diperbaiki. Ya. Tapi harapan ureuëng Asia Tenggara, tutoe nyoe ka lagak. Harapan ureuëng Mandrong, kamoe teutap meupakai bak u, teun 3 buleuen gantoe lom, 3 buleuen gantoe lom. Sayang that kala. Ha, di mudah-mudahan neubagikan laju siat. Ha, di nyang ka neukalon neutamong lam live nyoe neubagikan laju. Ha, mudah-mudahan trok bak ureuëng-ureuëng nyang berhak untuk geuturun tangan lah. Ha, karena po Asia Tenggara kon Bandrong tok po. Kon Peureulak, kon Aceh Timu. Ha. Jadi meunyoe hana geutuho salurkan péng, geuhubungi lôn bah lôn peugöt. Nyang penting péng beuna. Ka meukumat lagoe nyang gurée, ka meukumat meusangkot. Ha, ilôh ban. Ha, ilôh ban kon meukumat, meusangkot. Nyoe meukumat lalé hop, nyoe meusangkot, kiban aneuk peugöt. Ha, saboh gampông ureuëng beuôt, tapi hana selesai. Saba, dari phon ureuëng nyan tamong Islam, po uroe nyoe saba sabe kamoe bandum. Bak u ka abéh, nyoe ka masalah saba peue laén, bak u ka abéh. Takira nyan hana brat, Ngku. Jadi mudah-mudahan tanyoe mandum-mandum ikut serta. Jadi hana nyoe hana peugah haba keu ngejek. Sabab mandum-mandum geutanyoe nyoe po teumpat. Asia Tenggara po, keu Aceh Timu mantong. Keu Aceh Timu, Asia Tenggara. Jadi beuneuteupeu droeneuh ureuëng di teumpat nyoe, makam nyang na di Bandrong, ureuëng mé Islam pertama Asia Tenggara. Kon Aceh Timu, kon Peureulak. Jadi hana payah na peusalah sinyoe sijih. Hana payah peusalah sinyoe sijih. Tho jeuet salah, droe mandum. Hana keupedulian. Hana tapeuduli, hana tapeureumeun, hana tapakoe. Jadi gadoh carông tanyoe bak tafitnah. Carông bak tapeusalah-salah. Salah sinyoe, salah sijih, hana peduli sinyoe, hana peduli sijih. Seubeuna jih kon droe di tanyoe. Ti uroe nyoe tatreun. Tapat péng di 10 ribée sapo. Meunyoe saboh keucamatan Peureulak Kota tateumeung péng di 10 ribée na ureuëng, ya. Saboh gampông 500 droe mantong ka 5 juta. 38 gampông Peureulak Kota meuteumeung péng 190 juta ka jeuet tapeugah tutoe. Apalagi tateumeung leubeh. Jadi keuhebatan geutanyoe uroe nyoe cara peugah. Tapeusalah sinyoe, tapeusalah sijih. Han jeuet peusalah. Kiban cit, ci treun sama-sama. Geutanyoe di gampông Bandrong cit hana olah lé, bak u ka abéh. Bak u nyoe tapeugöt 3 buleuen sigoe gantoe, 3 buleuen sigoe, karena bak u muda, hana bak u tuha. Jadi keuhai rasa mikir lé bak u bèk tabloe tanyoe. Dipeugah di awak Peureulak, awak Bandrong bak u payah ibloe, puci peugöt ideh, puci peugöt bak u abéh geututoe. Nah, meunan. Nah, ka 5 thon nyang peugah-peugah tutoe. Nyang peugah-peugah tutoe ngon bak u. Beutôi. Ban tiga peugah, tiga peugah 54. Kan bak jipeugah bereh, ternyata hana bereh. Hana tu'oh peugah. Nyang keuh mudah-mudahan nanti dengan informasi nyoe, uroe nyoe kebetulan kuteumé ilong, hana soe pelaku pih. Di beujeuet keu ubat. Di lôn hana kupanyang peugah haba. Di nyang peureulèe komen-komen ju bilang galak hana beuh. Hana kubalah-balah. Oh, na Pak Samsul ke, Pak? Nya, gaya preman gampông nyoe. Bèk peugah jingeu. Dah kan fanatik that. Nya, meunan. Hah? Nya. Ho ka awak Asia Tenggara, cit mo. Ngatakan lé, padub teubiet péng dana uroe nyoe keu tutoe. Bak awak Aceh Timu pun lakèe teuma. Lôn peuék. Lôn bagi gurèe. Bagi ju. Lam grup tumpom ju mandum. Keuneuk pengumuman meusaboh Asia Tenggara. Karena jalan nyoe menuju makam Asia Tenggara nan. Po. Ya, meunan. Jadi, yang perlu tersampaikan, yang bahwa rasa kepedulian geutanyoe pat.